Үтүө күнүнэн! Бу уйулҕа өттүнэн интэриэһиргиир дьоннор сүрдээх элбэххит, бу эбиллэ тураҕыт. Уонна хас биирдии киһиттэн өйдүүбүн, бу ордук манна хоруйаҕыт, холобура үп-харчы өттүнэн игин кыһалҕалаах игин дьоннор. Ол иһин син биир оттон хас биирдии бу сэниэ бараныыта энергообмен диэн бар дии, эп бэйэ-бэйэбитигэр утары хардарыта бэрсии. Ол иһин буллаҕына иннэ диэн толкуйдааммын киһи барыта бу биирдэ төлөөн, биир тыһыынчаны төлөөн киирэн сүбэ-ама ылыан сөп диэммин. Биир тыһыынчаны киһи барыта уйунар суммата диэммин бу маннык нэдиэлэ аайы эппиэттииргэ сүбэ канала диэн оҥорбутум. Ол онно киирэҥҥит хоруйдары ылыаххытын сөп, эппиэттэри ылыаххытын сөп. Ону таһынан оттон бу билигин эрэл диэн үөрэҕим, эрэл 6.0 диэн үөрэҕим саҕаламмыта бу нэдиэлэ. Ыйытыыларга эппиэт бөҕөтө биэрдим, ыйытыылар бөҕө киирэллэр. Ол онно олороммун бу эппиэттиибин, кэпсэтэбин. Иккис миигин кытары бу маннык үлэлэһэргэ ньыма ити баар, үөрэх нөҥүө киирэҥҥит, онно ыйытыылары ыытыаххытын сөп. Үөрэх уһуна үс ый устата, үс ый устата нэдиэлэҕэ үс күн санаан көрүн да, ыйытыыларгытыгар эппиэт бөҕөтө ылыаххыт диэн. Инньэ гынан хайата эһиэхэ ордук табыгастааҕын бэйэҕитигэр талын. Уонна ол талбыккытын туһанаҥҥыт бэйэҕитигэр бу билигин быһаарыллыбатах мунаахсыйар ыйытыыларгытыгар эппиэттэри уйулҕа өттүттэн ылыаххытын сөп.